Hinaptinmi hermanaqa ascharuwan, imanasqam waqanki? Taytanchikchu nisuranki qamtaqa, limatari nisuranki. Chayqa riki ñuqanchik hina runam chay aycha médicoqa, aycha doctorqa ñuqanchik hina runam riki. Chaymi riki nisunki manam Tayta Dioschu nisunkiqa, akuchik kanan kay tuta taytanchik tapuramusunchik. A ver, papayninchik ima nisunkis, riy nisunki, hinaptin paqarinchik pasakunki. O sinotaq kayllapi kutiykuri nisunkipas, hinaptin hina kayllapitaqchik urqurachikunki. Primero akuchi papanchiktaraq tapuramusun nispa pasachiwanku, hermanos. Chaypiqa, hermano, manaña papanchik wasinmanñachu chayachiwanku, kayna seguramente wasillanñachik kara, wastullamanña. Hinaptinmi, hermano, pasachiwanku, esposoypas hukmanñachik richkan. Hinaptinmi, hermano, wasiman chayaruniku, yaykurachillawan emergenciam hamuchkan nispan. Ari chaypimi hermanachakuna suyawachqasaku yaqa 5 yupay. Hinaptinmi, hermano, saykurachiwan pampapi colchonta mastaykuspam chaypi ichaykuwan. Hinaspanmi tapuwan, imaynanpim qam kay hospitalman chayaramuranki? Seguramente qamqa desobedientem karanki, manam yanqapas yanqaqa chayamuwaqchu kara nispan. Hinaptinmi nichkani, manam hermana cultomanpas rirani, manam waltakuranichu nispay. Ariya hina chaynapas cultomanqa richkaniya, hermanos. Papanchiktaman wasinmanqa richkaniya, pero chayna duro sunqu kunkamanta hanayllaman papay, papay nispay mañakuchkani, manay wiqiypas pawarachu, hermanos. Hinaptinmi, hermanos, hermanas, chayna yaykurachillawan, hinaspanmi tapuwan. Hinaptinmi, hermanos, kaynata sirvakunaqa yachachiwan. Kananmi Dios Tayta rimapayasunki. Kanachallanmi orakuyta qallarisunki. Qallarisunchik hina ichanpapas orakuya niwaptin. Ñuqapas qunqurani chay colchón hawachampi, hermanos. Hinaptinmi wak laduypi, kay laduypi hermananchikkuna qunquraykuspa maña orakuyta qallaykuniku. Hinaptinmi yachachiwan. Papanchikmi kunallan rimarimunqa, Dios Tayta rimarimuptinmi amaña wistipaq orakunkiñachu. Upallacha sunquchallaykipiña orakuspaykim uyarikunki, suma sumaqtam uyarikunki. Yanqataq mana uyarikuwaqchu nispan, hinaptinmi orakuchkaniku. Orakuchkaptiykum, hermanos, viuda huknin kaq sirvatam papanchik utilizaramun, hermanos, chaymi provincialtakama Dios Tayta kaynata rimapayaykuwara, hermano, kayta uyarisunchik qalay qalay. Kayta uyarisunchik, hermanos, ichaqa kaynapas kachkanchik, hermanollaykuna. Chaypim, hermano, Dios Taytanchik kaynata niwara. Yaw desobediente waway, ima nispaykim kay hospitalman chayaramunki? Desobediente waway, imaynanpim kay hospitalman hamuruni ninkitaq? Qampaqa manam escaparachu ima ruwasqayki, maymi risqayki, purisqayki, ichisqayki tutapas punchawpas. Ñawichallaypim karanki, y chaynallataqmi diablopa ñawillanpi karanki. Chaymi riki sapa punchawmi kay diablo informita apamuwara. Waktam churikiq ruwachkan, kaytam ruwachkan nispan. Chaymi riki puramentitaña chay mana allinta, mana allinpa qipankunamanraq cuerpoytapas aparanki. Manachu ñuqapa cuerpoy cuerpoyki kara, manachu ñuqapa makiy chakiy makiki chakikipas kara? Ima nispaykim chay mana allinpa qipankunamanraq aparanki? Chayqa riki chay mana allin diablopa organizasqan chay tukuy aniversario fiestaqa, tukuy chay paganaqa riki diablopa organizasqanmi. Chaykunamanraqmi riki participaranki. Chaypim riki chay diablo informita apamuwara, chaymi ñuqaqa permitiykurani chay aycha cuerpoykitaqa diabloman. Manañam qamqa wañuypaq citasqañam karanki. Pitaq chay wañuypaq citasuranki? Diablom riki, manam chay hospital ukumantaqa kutiwaqñachu kara. Chaymi ñuqaqa yachaspay iga mana chay anestesiatapas pasachiraykichu. Qamqa ninki médico mana allintachu churawaq nispayki. Ñuqa mana pasasunaykita permitiranichu. Chaymi chay nanaywan sufrispayki miga mañakuwaranki tuku tukuy sunquykiwan. Chaymi ñuqa uyariykurayki. Qalay qalaychatam reconocekuwaranki. Chaymi ñuqa uyariykuspay. Manam riki aycha médico qawawanchu. Aycha médico chay operasusqayki horam riki ladoykipi sayaykuspay ñuqaqa vidaykipi yapaykurayki. Iskay salutam iga yapaykuyki, manam wañunkichu. Ichaqa imanasqam kay cuerpoyta aychayta chay médicowan qachacharachinki. Kayna niraqta latparachinki, chaymi iga kaynataña waqachkani. Imanasqam chay rumitapas ninki médico puchurwan qalaytachu médico urquwan nispayki. Ñuqam chay rumitaqa puchuykurani iga medicomanta. Chay rumiwanmi iga sunquykita kichaykuwanki. Ari qalay qalayta chay médico urqurusunkiman kara hinaptinqa taytaykiman mamaykiman hinam chay medicoman iga hapipakuruwaq kara. Ñuqatam hija lastimaruwankiman kara. Ari hija tukuy entero llaqtapim llapa churi. Puraminchatañam hija. Chay nanaywanmi ñuqa preparaykuyta munani hinaptinpas. Hija medicollamanñam rinkanku taytanku mamankuman hina. Puraminchatañam hija chay llapa ampullawan llapa pastillapa imawanmi hija contaminakurunku. Hinaspanmi manaña sanoyaytapas atinkuchu hinaspanmi wañuchkanku. Chaymi hija ñuqata puraminchatañam palabraytapas pisotearun. Chaymantam hija ñuqaqa kay rumitaq puchuykurani chayna kanankimanta. Chaymi hija chay qalay qalay churiyman willamunki. Ari ñuqaqa hija ñam vidayki tiyapaykiña manam wañunkichu. Qanmi ninki Limatapas risaq nispayki manam rinkichu. Qanmi ninki chay medicomanmi kutiykusaq ninki manam ñuqa munanichu. Ñuqallam kani medicuyki, ñuqallam kani doctorniki. Manam ñuqapaq sasachu aychayki ismuruptinpas. Manam cáncer tukursuptikipas ñuqapaq sasa sasachu. Ñuqam kani médico de los médicos, doctor de los doctor. Kananmi hija doctorni kasqayta riqsiykuwanki. Chaymi chay llapa churiyqa puraminchataña waqachiwachkan. Kaynatañam hija waqani llapa churiymanta. Ari pastorniymantam pakakun, pastoraymantam pakakun, manam hija ñuqamantaqa pakakuwanchu. Ñawillaypim hija ima ruwasqanpas. Chaynam hija qampas karanki. Manam ñuqapaq chay llapa churiyqa tutapas punchawpas qawasqachallam. Ñawichallaypim kachkan, runamantam pakakun. Pastorniymanta pastoraymantam pakakun, manam ñuqamantaqa pakakunchu. Chayna chayna vidayuq churiykunaman rinaykipaqmi ñuqaqa vidayki tiyapaykuyki. Manataqmi sanoyaruspayki wasipi tiyakunaykipaqchu. Manataqmi sanoyaruspayki materialmente ocupakunaykipaqchu. Especialmente obrallaypi purinallaykipaqllam vidayki tiyapayki. Kaytam hija uyarikunki, kaytam hija kasukunki. Manam kunanqa ni mayman rinkichu, wasikimanmi kutinki. Wasikipim hija mañakuwanki, wasikipim hija qaparinki, chaymi hija ñuqallam ampisayki. Ari chayllatam rimapayayki, ichaqa sanoyarunki, sano kasqaykimantas mas sanotaraq. Hinaptinmi hija karullay, karu ciudad llaqtaman mandasayki. Chay caminoykipim kanqa tukuy ima hija, tukuy tropizo. Chaykunatam hija qam rinki vencispayki. Hinaspaykim hija chayanki, chay cobratado wawaykunam ciudadkunapi kachkan. Chaypim palabray tukuq churiykuna kachkan. Paykunaqa hija materialmentellam preparakuchkanku, manam espiritualmentechu. Chay churiykunamanmi willamunki, hinaptinmi hija pachaykita qawaykuspankum asikunqaku. Hinaptinmi manam uyarisunkichu, asikunqakum. Hinaptinmi hija chaymi huk punchaw ñuqa asikusaq chay churiykunawan. Ichaqa hija qamqa willamunkim ama mancharispayki. Tukuy entero ciudad llaqtatam tukuramunki. Hinaspaykiñataqmi campoman rinki. Chaymi chay campollamanña kachasayki, cercallamanña kachasayki. Hinaptinqa yuyariwankim hija kutimunayta. Kutimunay cercaqa hija cercachallamanñam kachasayki. Kutimunaymi cercallaña, hamunaymi cercallaña. Chaymi ñuqaqa llapa wawayta preparayta munani problemawan, nanaywan, tukuy imawan, pero aswan peorraqmi lastimawan. Nispanmi hermanos, hermanas papanchik rimapayaykuwara. Ari chaypim hermanollaykuna orakuytam tukuruniku hinaptinmi.